cén, mungkin tebel sabuk cén, mungkin ci bisa dadi apa, ci bisa jani, jani wédén. Kalian nih, Bang, sudah, Mas, hati-hati, nggak naik, nih. Wah, iya. Iya, bagian sini, bagian batu. Sing ngalih, oh, ya, nih, Bang. Pucuk dicinta ulang tiba, nih. Nah, cara. Kejot tenang, kan, main dong. Kalian matur, Joy Kanito. Apa kemudian kau main di jagat? Cai Bayan Batur. Né bener Bendésa Gumiang matakon ajak cai. Pék-pék kan kuping cai. Apa-apa cai tujuan cai mai. Ki Bayan Batur. Maksudkan. Oh, iya, apa bos sekarang? Karena dia. Gumiang. Bener, ayo, ayo, satu lagi. Raga. Ayo. Di Gumiang. Di Gumiang. Ayo. Gumiang, di Déwa. Ya, apa? Apa anéh, ai, gitu. Wéh, ijo gimana? Menawi lupa, kuwi. Nah, engsap saja nyindir, cai jero bendésa. Mun kadi apa? Dateng mikirnya dari mana? Mau kawin logika nang mobil aja. Nah, ning aénan penyah dini gerubung di jagat Mengwi, sing ada lén Bang Cinawan. Oh, sing saja. Apa orang kono duli? Sing ada lén kuliah di Balian Batur. Wéh. Nyah, lu becek di kandang jagat. Dunia. Cai dunia. Kenapa? Bangkit, kalurungan, keseng. Sampun makile ketawa. Ayo, kita bawa Balian Batur. Nah, do cai sombong Balian Batur. Kita kalurung. Apa cai sing nawang? Pek-pek kuping cai. Sombong cai pidan. Ané ngidang manjur jiwa permanan cai. Wah, ibarat apa? Islip-slip. Nah. Biaya tinggi. Bendésa Gumiang sampun mampu sejago paling jagat. Nah. Ada apa? Nah, kéngkén jani. Sombong sesukanya saja cai pidan. Né nyidang mematiang kual macet urip cai. Ayo, deh. Ayo, kau kuliah. Nah, sini. Bendésa Gumiang. Ayo, deh. Ya, cukup kita belum pakai lah. Bocor, bocor, nah. Menadi apa aja gitu? Enak. Ayo, jadi apa nih? Bendésa Gumiang. Jadi, Bu Eden ini. Ibrahim apa kau saya mati? Aduh, jantos, jantos. Nah, lumayan. Nah, ayo, titiang. Pamit ke kandang pusaka. Ayo. Sampun sumanan saya. Héi, Bendésa Gumiang muklakan. Hah? Kenapa? Oke, tonton, tonton. Menadi apa sira ibadah? Enak, menadi apa sih kita? Pusat, pusat, Pak, saya ibadah. Wah, iya, iya, bener, kaya sampun ada. Iya, niki ngawaraken kadang simo duta sakti. Nah. Menadi apa aja, enak? Apa aja, Ci, bisa? Tambah. Bendésa Gumiang, ayo mangkin. Nah. Mangke tanang laraja, muah agung maju. Pas, pas, beras dari kanang jagat. Nah. Tuh, si sesumbang dan betul. Jani, jani, wédé, wédé, saja, ya. Lain, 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 lain. Berhenti, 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 berhenti. Aduh, aduh, aduh. Woi, api, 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 berdua. Betara Brahma. Eh, cai balian batur. Yaya tinggi, Bendésa Gumian wus prapta. Nah, pang cai nawang nyén balian batur. Né Ki Gumian mai kal mancet urip cai. Yaya tinggi. Nah, kénkén kena cai jani. Kingaran kapelan, islik-islik, ayo, percaya kita bersama. Nah, né senjata kingaran tangkuh, mapeluru kekisik, né bakal mancet urip cai. Ada apa? Kénkén kena cai. Balian batur, dua, tiga, dua, dua, dua. Dua ci duur, kecak-kecok, yén saja ci sakti. Édéng-édéng kesaktian cié, mungkin teba sabut cié, mungkin ci bisa dadi apa, ci bisa jani, jani, bu édéng ini. Balian batur, siapa ci balian batur? Ayu wakti. Akéh kawisayan di balian batur. Wéh, kan nyandang suanan saya, sampun madué senjata iki. Yén bangsa duré Om